Dzień dobry, szczęść Boże. Witam w czwartą niedzielę po Wielkanocy, która w kościołach luterańskich prawie na całym świecie nosi nazwę kantatę, śpiewajcie. A hasło biblijne tej niedzieli stanowią słowa wyjęte z psalmu 98. Śpiewajcie Panu pieśń nową, bo cuda uczynił. W niedzielę kantatę, święto pieśni, w wielu diecezjach naszego kościoła ewangelicko-augsburskiego odbywały się diecezjalne święta pieśni, czyli diecezjalne zjazdy chórów. Ta niedziela była świętem w społeczności chórowej. Dzisiaj jest inaczej. Chórzyści od kilku tygodni nie spotykają się na próbach, nie śpiewają razem. Nie śpiewały chóry podczas świąt Wielkiej Nocy. I dzisiaj nie spotykają się na tym swoim święcie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich chórzystów, wszystkich zaangażowanych w działalność chóralną. Pozdrawiam serdecznie dyrygentów, prezesów chórów. Pozdrawiam chóry dziecięce, młodzieżowe, zespoły muzyczne. Wiem, drodzy, że dla wielu zwiast próba chóru, a następnie koncert i śpiewanie podczas nabożeństwa to zawsze wielkie wydarzenie, to część waszego życia. A mówię to jako sam czynny chórzysta. Zawsze podczas diecezjalnych spotkań jako zwierzchnik diecezji katowickiej dziękowałem za wasze zaangażowanie, za profesjonalizm. Dziękowałem dyrygentom za ich oddanie i poświęcenie. Dzisiaj też chcę to uczynić, mimo że nie jesteśmy fizycznie i realnie razem, że nie możemy się spotkać i razem zaśpiewać. Wsłuchujemy się dzisiaj w słowa z drugiej księgi Kronik, gdzie czytamy: a wszyscy lewiccy chórzyści, Saaf, Heman, Jedutu, wraz ze swymi synami i pobratymcami, odziani w bisior, stali z cymbałami, lutniami i cytrami po wschodniej stronie ołtarza, a z nimi 120 kapłanów dmących w trąby, i trębacze, i chórzyści mieli jak jeden mąż jednym głosem zaintonować pieśń chwały. Słysząc te słowa, gdzie są wymienieni soliści, chórzyści, instrumentaliści, widzę występy naszych chórów i wspominam niezwykły występ w 2017 roku w sali Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach z okazji 500 lat reformacji. Zarówno śpiew chóru dziecięcego, jak i kilkusetosobowego chóru diecezjalnego. I być może nie jeden z uczestników do dnia dzisiejszego rozrzemieniem wspomina to wydarzenie. Ale drodzy, niedziela kantatę nie jest tylko poświęcona chórom parafialnym. To wezwanie psalmisty śpiewajcie Panu pieśń nową, bo cuda uczynił, jest wezwaniem kierowanym do każdego z nas. W naszym radosnym śpiewaniu mamy stać się jak dzieci. Jakże cieszymy się, rozrzewniamy, gdy widzimy w kościele przed ołtarzem śpiewające dzieci. I nie razi nas, że pieśni nie są śpiewane może zbyt czysto, czasami nierówno, raz zbyt cicho, innym razem zbyt krzykliwie. Ale gdy patrzymy na te uśmiechnięte twarze, spostrzegamy wewnętrzną radość i czystość serca. I tego wszyscy potrzebujemy. I możemy to czynić. Śpiewać. Śpiewać radośnie. Przypomnijmy sobie pieśni, które śpiewaliśmy na szkółkach niedzielnych, na lekcjach religii, spotkaniach młodzieżowych. Stańmy się jak dzieci. Zanudźmy. Zaśpiewajmy. A zobaczymy, że zmieni się nasze postrzeganie świata i postrzeganie naszego życia. Drodzy, często jest tak, jakbyśmy w naszym życiu stawali nad brzegiem zburzonego morza, nad morzem trosk, zmartwień, lęków. To nas przeraża, paraliżuje. Cóż wtedy robimy? Dobrze, jeśli znamy pieśni błagalne, przyczynne i możemy nimi wołać do Boga. One są taką laską Mojżesza uniesioną nad falami morskimi. Błogosławiony, szczęśliwy człowiek, który posiada w sercu i w swojej głowie nieoceniony skarbiec pieśni, z których może korzystać, stając nad morzem trosk, lęków, problemów.
I może już nieraz doświadczyliśmy, jak po zawołaniu do Boga pieśnią wody ustępowały. Toruj, Jezu, sam drogę życia nam. W utrapienia czas, Panie, wzmacniaj nas. Dzień po dniu, dla każdej nowej chwili, nowych sił udziela mi mój Bóg. Pomóż mi doświadczyć ciężką chwilę, obietnicą, Panie, ufać Twym. Chciałbym zacytować, niestety nie zaśpiewam, pieśń, która jest moją codzienną modlitwą, pieśń Józefa Elsnera. O Panie mój, ku Tobie zwracam oczy i pełen wiary w niebo wznoszę wzrok. Bo kto w Twojej łasce drogą życia kroczy, ominie go zawodów gorzki los. A choćby światła zbrakło na mym niebie, ożywczej wiary nie wygaśnie zdrój. W ciemnościach nawet serce znajdzie Ciebie, miłości wieczna, Boże mój. Któż z nas nie wyzna i nie zaśpiewa, wśród iluż trwóg wielki, potężny ten Bóg Ciebie pod skrzydła swe chował. A potem mogliśmy też śpiewać pieśń zwycięstwa, pieśń radości i uwielbienia, bo dziwne i wielkie są dzieła Boże. Ale drodzy, śpiewający człowiek nie jest sam, bo obok niego jest i drugi, i trzeci, i następny. To ziemski chór społeczności zbawionych. Oni rozmawiają z sobą przez psalmy, hymny i pieśni duchowe, ubogacając się nawzajem, wspierając, dzieląc smutkami i radościami. Śpiewajcie Panu pieśń nową, bo cuda uczynił. Tym cudem jest nowy, odrodzony do życia z Bogiem człowiek. Tym cudem jesteś Ty i jestem ja. Śpiewaj Panu, siostro i bracie. Śpiewaj nie tylko w niedzielę kantatę, nową pieśń. Amen.